Gato arrebata un trozo de carne a un cocodrilo y sorprende en redes. Casi usa sus 7 vidas a la misma vez. La publicación de un usuario en Instagram mostró el momento exacto en el que un gato doméstico se metió en los fauces de un gran cocodrilo para tomar un pedazo de carne. Al principio el menino se acercó de manera lenta y estiró la patita. Con cautela la introdujo entre los colmillos del cocodrilo, sacó la carne con éxito y se retiró rápidamente. Aunque el video no mostró alguna reacción del cocodrilo, los usuarios reconocieron la valentía del intrépido gatito,